Ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем ытларах пулсан пурнӑҫ та ҫутӑрах, илемлӗрех. Шупашкарта пурӑнакан 7 ҫулти Ярослав йывӑр чире пула хӑй тӗллӗн лараймасть, утса та ҫӳреймест. Сусӑр ача пурнӑҫне патшалӑх канашӗпе хула пухӑвӗн депутачӗсем кӑшт ҫӑмӑллатма пултарнӑ. Тӗплӗнрех Олеся Русакова каласа парӗ. Ҫиччӗри Ярӑслав Шупашкарти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнать. Ҫутӑ хӗвеле вӑл кӗркуннеренпе курман. Урама юр ирӗлсе пӗтсен ҫеҫ тухма ӗмӗтленет. Сӑлтавӗ ансат. Инвалид кӳмипе хӗлле тухса ҫӳреме кансӗр. Амӑшӗпе кукамӑшӗ урамри ҫул ансӑр тата пӑрлак пулнипе инкек сиксе тухасран шикленеҫҫӗ. Автомашинисем те кунта пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа Ярӑслав кунӗпех вырӑн ҫинче. Анчах чылай вӑхӑт хускалманни сывлӑхшӑн сиенлӗ. Валентина Михайловна мӑнукӗн пурнӑҫне кӑшт та пулин ҫӑмӑллатас тӗллевпе ятарлӑ кравать туянма шутланӑ. Ӑна интернетра тупсан савӑнса кайнӑ. Анчах унӑн хакӗ 40 пин тенкӗ ытла пулнине пӗлсен кӑмӑлӗ хуҫӑлнӑ. Пенси пысӑк мар, хӗрӗн те ӗҫ пӑрахма тивнӗ. Ашшӗ вара пулӑшмасть. Чирлӗ ывӑлӗ виҫҫе тултарсанах вӑл ҫемйине пӑрахса хӑварнӑ. Валентина Михайловна темле йывӑр пулсан та алӑ усман. Ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Вячеслав Рафинов патне кайма шут тытнӑ. Вячеслав Викторович ҫемье хуйхи-суйхине сӑмахсӑрах ӑнланнӑ, депутатсенчен пулӑшу ыйтнӑ. Ҫуралнӑранпах инвалид ачасем йывӑр ачасем ура ҫинче тӑраймаҫҫӗ, лараймаҫҫӗ. Вӗсене кунӗпех талӑкра 24 сехетӗпех вӗсене асӑрхамалла, пӑхмалла, ҫитермелле. Вот ҫакӑн пек амӑшне Надежда Александровна, бабушки Валентина Михайловна вӗсем мӗнле тӑрӑшнине курсан вӗсене пулӑшмасӑр айкка пӑрӑнма май ҫук. Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Николаев тата Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗ Валерий Антонов Ярӑславӑн пурнӑҫне кӑшт та пулин ҫӑмӑллатма пултарнишӗн хӗпӗртенӗ. Ыркӑмӑллӑх акцийӗсене вӗсем малашне те хутшӑнас кӑмӑллӑ. Ун пек ҫынсене пулӑшас килет. Хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, вот укҫа ӑҫтан тупатӑр, мӗн тӑватӑр теҫ. Ну, укҫа никамӑн та нумай мар. Шутлӑ вӑл укҫа, укҫаллӑ шутлӑ япала. Но ӑна пӑхмасӑр ӗнтӗ эпир ҫак инвалидсене ӗнтӗ ӑнланап, мӗнле йывӑррине ҫавна ӑнланса хамӑрӑн вот госнапран, хамӑрӑн юлташсемпе калаҫса эпир ӗнтӗ пулӑшма шутларӑмӑр. Ку ӗҫ тепӗр ӗнтӗ пӗр питӗ кирлӗ ӗҫ тепӗр. Мӗншӗн тесен ҫак ҫемьене, ҫак ачана пӑхса ӳсрама Ҫак инструмент теме те юрать, ҫак крават вӑл, функциональный крават ӗнтӗ, вӑл питӗ кирлӗ япала. Ҫавна эпир ӑнлансан те пулӑшма шутларӑмӑр. Ырӑ туни ырӑпах таврӑнать теҫҫӗ халӑхра. Ҫакна пурин те шута илесчӗ, ырӑ ӗҫсем ытларах тӑвасчӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика.